Hafif bilişsel bozukluk, normal yaşlanma ile demans arası bir dönem olarak tanımlanmaktadır. Peki bu durumun belirtileri nelerdir? İlk belirtiler hafıza ve dikkat bozukluklarıdır. Hastalar eşyalarını koyduğu yeri bulamamakta, son konuşmaları hatırlayamamaktadır. Bir TV programına konsantre olamamakta, konuşmaları takip edememektedir. Hastalar zaman zaman tarih veya yer konusunda kafa karışıklığı yaşayabilirler. Paralarını yönetmek veya yemek pişirmek gibi becerilerini yaparken de sorunlarla karşılaşılabilir. En sık görülen belirtilerden biri de konuşurken doğru kelimeyi bulma sorunlarıdır. Hafif bilişsel bozukluk ile uyku apne sendromu arasında iki yönlü bir ilişki vardır. Hafif bilişsel bozuklukta uyku apne sendromu çok sık görülmekte, aynı zamanda uyku apne sendromunun da sıklıkla hafif bilişsel bozukluğa sebep olduğu bilinmektedir. Yapılan bir meta-analizde hafif bilişsel bozukluk olan hastalarda uyku apne sendromu oranının %39'lara vardığı, aynı zamanda uyku apnesinin de %39 oranında hafif bilişsel fonksiyon bozukluğuna sebep olduğu gösterilmiştir. İleri yaşlarda bilişsel fonksiyonlarda bozulma ile karşılaşıldığında uyku apnesi mutlaka akla getirilmeli ve etkin bir şekilde tedavi edilmelidir.